личный состав, мобилизованные из Астраханской области, прибыли в город Владикавказ. Украинерчу тӀамехь дакъалоцучарна Къилбаседа Кавказан, Оьрсийчоьнан къилбан регионаша дайина ахча 3 миллиард соьмал сов ду, ларарш дина «Важные истории» гӀирсо пачхьалкхан электронан бюджетан системерчу информацин бух тӀехь. Кхочуш дац и зераш аьлла билгалдоккху журналисташа. Цу тӀехь официалехь мобилизаци йинчарна, контрактхошна, лаамхой олучарна, церан доьзалшна лур ду аьлла ахчанаш бен лерина дац. Делахь и статистика массо а регионашца йиллина яц. Цу тӀехь иштта ца лерина тӀам тӀе бахийтале хьалха эскархой кечбеш дайина ахча. Оьрсийчуьра мобилизаци йинчара кест-кеста латтош бу барзакъца, юучунца, дӀанисдарца шаьш бала хьегарх. Хууш дац регионаша оцу хьашта мел ахча хьажийна. 3 миллиард 350 миллион сом. Вуьшта Оьрсийчоьнан коьрта банкан официалерчу курсца догӀуш 54 миллион доллар. И юккъера мах бу Ставрополь-махкара, Къилбаседа ХӀирийчуьра, Адыгейра, ГӀебарта-Балкхаройчуьра, ГӀалмакхойчуьра, Кхарачой-Чергазийчуьра, Астраханан кӀоштара бахийтинчу тӀеман дакъошна дӀаделларг. Электронан бюджетан системехь Нохчийчуьра, ГӀалгӀайчуьра, Кубанера иштта хаамаш билгалбаьхна бац. Иза хьакхало Дагестанах, амма цигарчу Ӏедалхоша хьалхо дӀахьедира мобилизаци йинчийн, лаамхой олучийн доьзалшна бюджетера 360 миллион сом делла хиларх. ХӀора доьзална 100 эзар сом. Нохчийчохь чӀагӀдора мехкан урхалхочо Кадыров Рамзана Украинца боьдучу тӀамна 20 миллиард гергга ахча доьхкина аьлла. Муьлхачу валютехь ду, стенгара даьлла хууш дац. Оцу хеттаршна комментари ца йира Ӏедалхоша. Биллинчу хаамашца догӀуш, лахьан беттан 7-чохь дина лараршца Къилбаседа Кавказан регионашкара Ставрополан кӀошто массарчул дукха ахча хьажийна Украинан дуьхьал болчу тӀамехь дакъалоцучарна, 746 миллион сом. Цунна дуккха а тӀаьхьа йогӀу Къилбаседа ХӀирийчоь. Цигахь тӀеман декъахошна официалехь делла 198 миллион сом. Оцу хьашта ГӀебарта-Балкхаройчоьно дайина 100 миллион сом, ГӀалмакхойчохь 93 миллион, Астраханан кӀошто 39 миллион, Кхарачой-Чергазийчохь 13 миллион. Оцу юкъана Оьрсийчоьнан регионашкара сих-сиха хаамаш кхочу мобилизаци йинчарна лур ду аьлла ахчанаш луш дац я хьедо бохуш, билгалдаьккхира иза президентехула адамийн бакъонашкахула йолчу кхеташоно. Регионийн мобилизацин ахча хьийжор цхьатера ца хиларо цакхетамаш, коррупци яржорна кхерам латтабо. Цунах лаьцна Кавказ.Реалиин редакцина еллачу комментарехь дӀахьедина коррупцица къийсам латточу дуьненан юкъарчу Ӏедалца йоьзна йоцчу Transparency International организацин Оьрсийчоьнан декъан директоро Шуманов Ильяса. Вот, разумеется, вот такое разные подходы, значит, к финансированию мобилизации создаёт некую такую чехарду и в понимании людей, и поэтому возникают даже какие-то бунты отдельные в регионах. И второй аспект — это выплаты и компенсации всевозможных различных, которые идут тоже не по прозрачной схеме, которые непонятно, кто ведёт списки вот этих мобилизованных военнослужащих, потому что выплаты идут из регионального бюджета, а мобилизует их Министерство обороны. Часто синхронности между действиями федеральных властей и региональных властей нету, не говоря уже о том, что ряд военкоматов находятся, ну, военкоматы многие находятся в муниципалитетах, и связь между муниципальными властями и федеральными органами власти не всегда налажена. Вот прямо на ходу происходит перекрайка бюджета, перекраивание бюджета, исходя из того, что сейчас является приоритетом. Приоритетом оказывается, конечно же, война, участие регионов в мобилизации, подготовка военнослужащих, а не какие-то другие расходы, например, не строительство дорог, не выплата социальных каких-то пособий гражданам. Оцу заманчохь Къилбаседа Кавказан, Оьрсийчоьнан къилбан регионашкара хаамаш кхочу тӀам тӀе мобилизаци йинарш тӀамехь кхелхаш хиларх. Билггал маса стаг велла хоуьйтуш дац Ӏедалхоша. Йиллинчу хьашкара схьаэцча, Кавказ.Реалии редакцин лараршца догӀуш, лахьан беттан 7-чохь Украинехь велла лору 1000–6000 Къилбаседа Кавказан, Оьрсийчоьнан къилбан регионашкара бахархой. ЦӀераш къаьстнарш бу уьш. Билггал долу терахьаш кхин а лакхара хила тарло.